الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik dan hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kita sudah sampai kisahnya ke tahun kedua, memasuki tahun kedua, dan sudah mulai memasuki kisah peperangan-peperangan. Jadi kita mengetahui bahwasanya tugas Nabi berdakwah. Tugas Nabi adalah berdakwah, menyeru manusia kepada Allah. Dakwah itu macam-macam. Nah, kaya itu tu lah. Jadi perjalanan hidup Nabi itu kita akan melihat nang ngaran dakwah itu macam-macam caranya. Jadi kalau kita perhatiakan mulai awal, misalnya ada nang disebut dengan dakwah sembunyi-sembunyi. Nah, kemudian ada dakwah terang-terangan. Ada dakwah dengan perkataan, ada dakwah dengan perbuatan. Nah, termasuk sebenarnya peperangan itu bagian daripada dakwah, yaitu untuk menghilangkan penghalang-penghalang sampainya hidayah Allah kepada manusia. Jadi ketika ada nang menghalangi hidayah Allah sampai kepada manusia, nah, itu wajib dihilangakan. Nah, sampai dengan mulai nang lemah lembut sampai dengan nang keras, yaitu dengan peperangan. Jadi barataan itu bagian daripada dakwah. Jadi artinya sesuai keadaan, sesuai keadaan. Ketika kada memungkinakan terang-terangan, sembunyi-sembunyi. Ketika memungkinkan terang-terangan, terang-terangan. Ketika kawa dengan lidah, dengan lidah, dengan perbuatan, dengan perbuatan, sampai akhirnya tadi ada istilah dengan pedang. Nah, kita wayah ini dakwah terang-terangan ngarannya, ya kalo lah. Nah, kada parlu lawan pedang. Kada ada nang mahalanginya jua. Kita handak berdakwah, kita handak belajar agama, atau guru-guru handak mengajarkan agama, bebas saja, kada ada penghalangnya. Nah, pada saat ini kada diperluakan pedang. Jadi artinya kada usah kita dengan jalan kekerasan. Dan itu adalah pilihan terakhir. Ada ulama lah menyusun ayat-ayat Al-Quran berdasarkan susunan turunnya ayat. Jadi kada seperti Quran nang ada disusun baasa, disesuaiakan lawan urutan turunnya ayat. Jadi kalau kita wayah ini pamulaan Al-Fatihah, kemudian Alif Lam Mim, Al-Baqarah, ada itu kada, pamulaan Iqra. Lalu seterusnya, seterusnya kaya itu, Ya Ayyuhal Muddatsir, ada nang mamadan Ya Ayyuhal Muzammil, nang tarus saja ayat-ayat berikutnya, nang terakhir mungkin Al-Yauma Akmaltu Lakum Dinakum. Ulama ini tadi menyusun ayat-ayat Al-Quran itu supaya membayangakan keadaan zaman bahari, zaman Nabi tah. Nya kena ada satu peristiwa turun ayat, ada satu peristiwa turun ayat kaya itu. Jadi lalu kawa membayangakan perjalanan 23 tahun turunnya Al-Quran untuk peristiwa-peristiwa nang terjadi. Ya banyak banar ilmunya tuh, banyak banar pelajaran nang didapat. Cuma kalau diambil kesimpulannya, bahwasanya isi daripada ayat-ayat Al-Quran berdasarkan turunnya ayat, ujar ulama tadi, kawa dikelompokakan kepada tiga kelompok, tiga bagian gitu. Jadi ada Bagian pertama, ada bagian kedua, ada bagian ketiga. Bagian pertama itu isinya adalah perbaikan diri. Diringkasakan aja tah, gasan memperbaiki diri kita masing-masing. Dari sisi iman, dari sisi akhlak, walhasil menjadi orang-orang mukmin sejati, menjadi orang hamba-hamba Allah nang takwa, nang sempurna, nang benar-benar baik. Jadi pembinaan pribadi-pribadi orang Islam. Itu isi ayat petunjuk Allah. Kemudian sepertiga nang kedua, yaitu pembinaan masyarakat. Hubungan antara satu orang dengan seorang lain. Jadi di situ ada muamalah, kaya apa bertetangga, kaya apa jual beli, kaya apa adab bakakawanan, dan lain-lain. Walhasil sudah hubungan antara satu manusia dengan manusia nang lain. Kemudian nang ketiga, bagian ketiga, itu kebanyakan isinya adalah cara mengatur negara, cara mengatur daulah Islamiyah ngarannya. Jadi bagus kalau kita perhatiakan kaya itu, pelajarannya nang kita ambil gasan kita. Memang nang paling utama dahulu kita memperbaiki diri kita masing-masing dahulu. Ya kalu lah, nang kita utamakan nomor satu, nang bakarang nomor satu kaya apa kita supaya salamat dunia akhirat. Jangan kita memikirakan nang lain dulu. Gasan apa kita sukses di bidang apapun tapi puting-putingnya ujung-ujungnya ke neraka misalnya, naudzubillah. Jadi nang penting kaya apa kita supaya baik di dalam pandangan Allah, supaya kita salamat di dunia, salamat di akhirat, itu dahulu. Nah, kemudian nang kedua, tahapan nang kedua, menjaga hubungan pulang. Kaya apa supaya kita baik hubungan dengan orang lain. Nah, inilah tadi dari pribadi-pribadi nang baik itu akan membentuk ngarannya satu masyarakat nang baik. Nah, masyarakat nang baik ini ada peraturan-peraturan. Nah, ada tata cara, ada adab-adab. Itulah kaina pulang tugas kita nang kedua. Nah, apabila masyarakatnya baik sudah nang terdiri daripada pribadi-pribadi nang baik, nah, di situlah perlu tadi adanya sebuah negara nang berdaulat. Kalau bahasa Indonesianya, bahasa bahari tadi, bahasa Arabnya ya daulah Islamiyah ngarannya. Dan ini sebenarnya tahapan nang di Madinah itu, ini tahapan daulah Islamiyah ini. Ketika orang Islam sudah mempunyai negara sendiri, sudah mempunyai tanah air sendiri, dan mempunyai wilayah lingkungan sendiri, nah inilah nang dibina. Itu di antaranya tadi memang perlu pertahanan, perlu keamanan, perlu pasukan tentara. Kita sampai ke bulan apa minggu tadi? Bulan Ramadan dulu lah. Di bulan Rajab sebujurnya kita mundur sedikit. Itu di antara peristiwa yang terjadi di bulan Rajab tahun kedua. Itu adalah berpindahnya kiblat dari Masjidil Aqsa ke Ka'bah. Jadi itu perintah itu ujar di bulan Rajab. Ada jua kisah, walaupun kada terlalu penting di dalam sejarah, tetapi sebenarnya bagus saja kita mengetahui. Pada waktu itu Nabi kita bulik ke rumah, melihat Siti Fatimah lagi sedih, pina taungut Siti Fatimah. Biasa gembira datang Nabi, nah ada ini kada hiran-hiran Nabi datang, kelihatan banar sedih. Ada apa, jar Nabi, wahai Fatimah, ada apa ikam maka pina kelihatan, tuh muha sudah kelihatan nih, mesti ada nang kada beres ini, ada masalah. Ujar Siti Fatimah, ulun bakalahi lawan Ali. Sayyidina Ali ini haraguan Nabi mulai lagi halus jua. Kamanakan apa sapupu, tetapi anum, dan mulai lagi halus banar diharagu oleh Nabi mulai zaman di Mekah. Jadi takumpul aja sarumah, walaupun ini kada talalu jauh umurnya bedanya, tetapi kalau paranahnya ngarannya mamarina, nah, mamarina sapupu sakala. Mana Alinya, ujar Nabi, nya ulun suruh bejauh. Nah, lalu dinasihati oleh Nabi, dinasihati artinya kada boleh bahual kaya itu, napa nang anu diselesaiakan. Nah, cuma itu sadikit kisah banar aja tah. Cuma nang berkesan bagi Sayyidina Ali adalah imbahnya sudah tahual tadi Sayyidina Ali pada handak guring, jaga kita bulik ke rumah siang. Nah, cuma napa kata dia ada nang ditagur, nah ini maanggap kaya itu tah. Lalu guring di masjid. Jadi dicari oleh Nabi, baya kaluar Nabi, tadapat sakalinya taguring Sayyidina Ali di masjid. Masjidnya kada nang bakaramik, bakarpet kaya kita wahini pang. Tanah, masjidnya tanah. Jadi sampai karena janaknya guring ni kada tahu bagulung-gulung tu di anu tarabah, barabah di tanah, jadi rambut hibak lawan tanah, awak badabu kaya itu tuh. Lalu ujar Nabi, "Qum ya Aba Turab." Bangunlah wahai urang. Jadi Abu Turab tu istilah bila urang hibak, napa ngarannya, hibak ai dabu tadi atau tanah disebut oleh Nabi Abu Turab. Jadi itu istilah orang Arab tah. Kan kalau bahasa kita Abu Turab tu artinya abahnya tanah, ya kalau lah pada makanya urang nang hibak tanah, hibak dabu. Lalu bangunlah, lalu disuruh Nabi bulik pulang, artinya Siti Fatimah kada sarik lagi, damai aja sudah, kada usah diperpanjang. Biasalah di rumah bahanu badua bading lawan ya nang sarumah nih, bahanu ada masalah tuh biasa aja. Cuma nang ujar Sayyidina Ali, gelar atau panggilan nang paling aku suka di dalam hidupku ini adalah Abu Turab, karena itu adalah panggilan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya itu. Abu Turab. Itu gelar Sayyidina Ali, gelar daripada Rasulullah. Sambil tatawa aja jua pulang Rasulullah mangiau tadi, "Qum ya Abu Turab," ujar Nabi, "Bangun wahai Abu Turab." Di bulan Sya'ban, napa samalam peristiwanya, turun kewajiban puasa bulan Ramadan. Di akhir bulan Sya'ban itu perintah wajib puasa. Jadi kita tahu bahwasanya sambahyang itu di waktu Isra wal Mi'raj kewajibannya, ya lah, Isra wal Mi'raj itu mungkin sekitar 3 tahun sebelum hijrah, atau 2 tahun atau 3 tahun sebelum hijrah. Jadi adapun ini tahun kedua, jadi sekitar 4 atau 5 tahun sesudah kewajiban sembahyang hanyar ada kewajiban puasa. Nah, lalu memasuki awal puasa, puasaanlah Nabi nang pertama kali ini bersama dengan seluruh orang Islam. Jadi pada tahun itulah puasa. Ya, walaupun ada beberapa perubahan-perubahan kena telah puasa di awal-awal kena lawan nang wayah ini, itu artinya kena kaya sambahyang jua kan, pamulaan asalnya dua rakaat aja saban kalian, munnya sudah lawas kena ada nang ditambah jadi tiga, ada jadi ampat. Nah, kemudian peristiwa nang terbesar kita masuki, dan ini sebenarnya tujuan pembicaraan atau pelajaran nang paling penting di tahun kedua Hijriah atau di bulan Ramadan, nah, secara khusus di tahun kedua secara umum, bahkan secara lebih umum lagi, adalah peristiwa terpenting di dalam sejarah Islam, adalah terjadi Perang Badar. Jadi Perang Badar nang disebut Ghazwatul Badri Al-Kubra, Perang Badar yang besar. Itu terjadi di bulan Ramadan tahun kedua Hijriah. Tepatnya tanggal 17 Ramadan. Harinya hari Jumat. 17 Ramadan, jadi salagi hari Jumat, salagi bulan puasa. Dan inilah di dalam Al-Quran disebut, hari itu disebut Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an. Yaumal Furqan itu hari pambeda antara hak dan batil. Jadi kalau sebelum zaman itu, nang hak itu belum nampak lagi. Artinya kebenaran ini belum, Islam itu belum timbul. Masih nang berkuasa urang kafir. Nah, tetapi pada saat itulah, pada hari itulah urang kafir itu dikalahakan oleh Allah dan Islam tinggi dan seterusnya, kada kawa diturunakan, kada kawa dirandahakan lagi. Yaumal taqal jam'an artinya pada hari bertemu dua pasukan. Asalnya lah pamulaan kisah Perang Badar kalau dari pihak Nabi dan sahabat-sahabat itu sebenarnya kadada merencanakan perang besar. Sebagaimana beberapa kali peperangan nang terdahulu, itu misi nang utamanya adalah merebut kembali harta orang Islam nang dirampas oleh orang Quraisy. Jadi makanya tetap musuhnya cuma orang Quraisy saja, karena orang Quraisy inilah nang telah berbuat zalim lawan orang Islam. Harta mereka nang di Makkah itu diambilnya sama sekali, rumah, napa haja ada harta, toko, dagangan. Jadi Nabi itu diperintah Allah untuk merampas harta orang Quraisy itu sebagai ganti. Dan nang dapat belum, bahkan hampir disebutakan kadada dapat kaytu, walaupun cuma sakali hanyar ada dapat sadikit. Masih saling banyakan lagi harta orang Islam. Nah, kaya itulah pada bulan Ramadan itu Nabi kita mendengar bahwa Abu Sufyan itu datang dari Syria, datang dari Syam, datang dari Syam. Setiap datang dari Syam itu pasti melewati Madinah menuju Makkah, karena Madinah itu berada di antara, Madinah berada di antara Makkah dan negeri Syam. Jadi di negeri Syam itu utara, lalu di tangahnya Madinah, di selatan Makkah, kaya itu kalau susunan anunya tuh. Nah, lalu Nabi pertama kali, nah, pertama kali inilah Nabi kita maumumakan secara umum. Ujar Nabi, aku ada mendengar berita bahwasanya Abu Sufyan itu dengan rombongannya sekitar 30 atau 40 orang. Kebetulan takana kada banyak. Padahal asalnya baimbai saling banyakan orangnya. Ujar nang baimbai waktu itu sekitar 1000 unta nang dibawa itu. Cuma kanapakah Abu Sufyan ini memisah beserta kurang lebih 30 orang atau 40 orang tadi. Dan padahal Abu Sufyan ini pulang kebetulan itu membawaakan banyak titipan. Jadi urang-urang Makkah nang sugih itu nang mana kada umpat tulak itu barataan manitipnya ka anu Abu Sufyan ini. Jadi Abu Sufyan ini membawa barang tokoh-tokoh Quraisy seperti Abu Jahal dan lain-lain. Nang mana kada umpat tulak. Nah, dan urang nang dibawanya pulang tadi pasukan nang menjaga barangnya kada banyak, sekitar 30 sampai 40. Nah, lalu dipadahakan Nabi kepada sahabat-sahabat barataan bahwa aku sendiri, jar Nabi, akan keluar hari ini untuk menyambang ini kafilah Abu Sufyan. Siapa handak umpat? Cuma ini, jar Nabi, kada wajib, siapa handak aja, siapa asa kada, siapa kulir, siapa aur, kada usah. Siapa nang handak kapingin aja, siapa handak umpat silahkan. Maka keluarlah beserta lawan Nabi 313 orang. Nah, kaya itu, sekitar 314 ya lawan Nabi, artinya tah. Ya, walaupun nang ngaran bilangannya itulah ada perbedaan-perbedaan lah di antara ahli sejarah katanya. Dan ini sudah bergabung antara Muhajirin dan Ansar. Jadi kalau nang dahulu-dahulu itu seluruhnya Muhajirin, ada ini tadi karena Nabi membebasakan siapa handak umpat, kada ada perintah langsung, dahulu urang Muhajirin diperintah, bahkan ditunjuk Nabi, ini tulakan, sekian orangnya tulaklah. Ada nah ini tadi Nabi umum aja. Karena mungkin bulan puasa jua nah, puasaan. Lalu banyak urang Ansar nang handak membantu Nabi karena beberapa kali peperangan. Ini kisah nang keberapa semalam sudah nah? Nang keberapa kali semalam ya? Nang kesembilan lah. Nah, ya tak. Jadi delapan kali berarti sudah, kada biasa dibawa aja urang Ansar nah. Nah, lalu handak umpat tulakan. Bahkan ada nang masih kakanakan, ada umpat. Nang paling anum itu umur 15 tahun daripada Ansar. Ada badua baading. Nah, lawan kakaknya umur 16 tahun. Itu nang paling anum. Nah, di antaranya jua nah lah salah satunya Sayyidina Utsman handak umpat jua, bersiap-siap jua handak tulak. Tatapi, nah, Nabi nang melarang. Ujar Nabi, Utsman, ikam kada usah umpat. Tugas ikam maharagu bini ikam nang garing. Nah, jadi waktu itu bini Sayyidina Utsman garing. Siapa ngaran bini Sayyidina Utsman? Ruqayyah. Garing. Jadi Sayyidina Utsman itu sebenarnya handak umpat kaya itu. Tatapi Nabi nang melarang, lalu ditugasakan maharagu bini nang garing. Dan kena bini apa, Siti Ruqayyah ini kena meninggal imbah Nabi bulik dari perang Badar. Jadi memang parlu ditunggui, dasar garing bujur kaya itu nah, garing banget, parah sudah. Dan Sayyidina Utsman itu dapat bagian kena kisahnya daripada harta rampasan di perang Badar karena dianggap sebagai urang nang umpat perang Badar, cuma karena uzur kada umpat, karena Nabi melihat niatnya dasar bujur handak umpat. Sampai sudah bersiap-siap tadi, cuma Nabi nang melarang. Nah, lalu tulakanlah Nabi. Di dalam 300 labih itu tadi, 300 tantara tadi, atau 300 orang pasukan Nabi ini, itu nang membawa kuda, nang batunggangan kuda, cuma dua orang. Jadi kuda cuma ada dua ikung. Kemudian unta nang ada 70 unta. Nah, jadi nang kawa ditunggang 72 unta, 70 kuda dua. Nang lainnya bajalan. Jadi banyak nang bajalan kalau pada nang batunggangan. Ini nang kisahnya di antaranya banyak dibagi-bagi, tah, saikung unta itu gasan tiga orang. Bahkan labih ya kalau lah aturan telah. Jadi kaya itu maksudnya, unta kada nang batiga manunggang unta tuh kada. Naik saikung, bajalan badua. Karena sudah beberapa waktu turun nang saikung ini, naik pulang saikung. Karena beberapa waktu lagi turun pulang, naiklah nang katiga. Beberapa waktu turunlah nang katiga, lalu untanya kada diisiin apa-apa, diistirahatakan. Jadi model perjalanan itu jaka kita dibagi ampat bagian, anggap ampat pal jaka kita kaya itu. Sapal nomor 1, sapal nomor 2, sapal nomor 3, sapal lagi nang kosong dibiarakan, membari supaya untanya istirahat. Kaya itu Nabi maatur tuh sampai ka situ diatur sidin tuh. An sayang maras jua lawan unta tuh. Jadi rahmat Nabi itu sampai kepada binatang tuh diperhatiakan Nabi. Abu Sufyan itu biasa apa, karena cagar melewati Madinah itu mengirim jua mata-mata badadangar habar. Nah, walhasil mata-mata ini datang menemui Abu Sufyan, memadahkan bahwa Rasulullah sudah bersiap-siap handak menyambang pasukan nang datang dari negeri Syam. Nah, maka tahulah Abu Sufyan. Maka pertama dulu Abu Sufyan itu mencari jalan lain, mahantas, supaya jangan betamuan lawan Nabi. Kemudian nang kedua, Abu Sufyan segera mengirim utusan ke Mekah untuk memberitahu orang Mekah bahwa pasukannya akan dihadang oleh pasukan Nabi. Nah, kisah di Mekah pulang lah. Ada mamarina Nabi, bibinian, ngaran sidin Atikah binti Abdul Muttalib di Mekah. Atikah itu tamimpi. Jadi ini kisah mimpi. Tamimpi melihat seseorang berdiri di atas gunung di parak Mekah, lalu bakuriak, "Ya ahlal ghadar, qumu ila masari'ikum." Wahai para penipu, wahai orang-orang jahat, bisa jadi, bersiap-siap untuk menemui kematian kalian fi salasin, pada tempo 3 hari. Ada orang kayak itu tadi di atas gunung Batha di Mekah. Kemudian turun orang itu dari gunung, lalu berdiri di higa Ka'bah. Lalu bakuriak kayak itu pulang, "Wahai orang-orang jahat, bersiap-siaplah untuk mati dalam tempo 3 hari." Imbah itu naik pulang ke gunung nang sabuting pulang, gunung Jabal Abi Qubais. Bakuriak kayak itu pulang. Lalu tabangun Siti Atikah ini. Lalu takutan banar mandangar mimpi. Napa mimpi maka kaya ini kada? Lalu dipandir lawan dangsanak. Aku, wahai dangsanak, siapa dangsanak sidin? Abbas. Jadi, wahai Abbas, aku malam tadi tamimpi. Kaya ini mimpiku. Sayyidina Abbas pun takajut banar jua dan takutan. Napa ini? Ini kada mimpi biasa nang kaya ini. Panjang kisah mimpinya nih, dan ini ancaman. Lalu ujar Sayyidina Abbas, "Inilah jangan sampai dipandir ke mana-mana. Basusunyi aja. Ikam jangan ada lagi mamandir lawan siapa-siapa, cuma lawan aku saurangan ini aja, habis. Selesai, kada boleh lagi ikam bakisah." Ayuha, ujar Siti Atikah, selesailah sudah. Lalu Sayyidina Abbas ini tadapat lawan kawan, kawan nang akrab, ngarannya Al-Walid bin Utbah Ibnul Mughirah. Walid anak Utbah. Lalu bakisah. Abbas saurang nang bakisah, tadi ading kada dibariakan bakisah. Cuma saurang bakisah tapi lawan kawan. Jadi dikisahakan tadi adingku bamimpi kaya ini malam tadi. Takajut jua Al-Walid nya, takajut. Nah, cuma inilah jangan dikisahakan ke mana-mana, inilah antara kita berdua aja. Ini jadi aku bakisah karena kita nih kawan akrab, ke mana-mana berdua, akrab banar lawan Al-Walid ini. Sudah bapisah lawan Al-Walid, Al-Walid ini bulik ke rumah batamu lawan abah, abah siapa? Utbah, Utbah ibnul Mughirah. Bah, bah. Nah, inilah kisah. Kawan ulun bah bakisah. Dangsanaknya tamimpi, panjang sudah sanadnya nah. Kaya ini, kaya ini, kaya ini. Takajut pulang, Utbah takajut. Tapi bah, pasannya tadi jangan dikisahakan ke mana-mana lah. Sudah. Utbah ini ada baisian dangsanak nang paling akrab, ngarannya siapa? Padahal ulun biasa mengisahkan sudah kisah Utbah ini. Ngarannya Syaibah. Utbah lawan Syaibah itu iya nang baisian kabun anggur di Taif nang Nabi kita singgah di situ bahari, nang di situ ada apa ngarannya, siapa nang budaknya nang masuk Islam, nang ada masjidnya, masjid siapa? Nah, kada ingat lagi. Addas. Utbah lawan Syaibah bedua beading ini, isian kebun kurma, ada anggur di situ di Taif. Nah, jadi lawan Syaibah inilah bakisah pulang. Artinya ini rahasia, tapi nya nih lah, wahai Syaibah, nah jangan disambat ke mana-mana. Nah, cuma aku nang tahu lawan anakku Al-Walid ini dapat langsung berita dari Abbas. Abbas ini adingnya Atikah nang tamimpi. Nah, lalu dikisahkan lawan Syaibah. Syaibah ini sakalinya kalain kaitu pulang. Sambung basambung, hampir seluruh Makkah sehari itu aja sudah tahuan kisah ini. Jadi Abbas tadi imbah sudah apa tadi? Sudah bulik ke rumah, imbah itu turun tawaf di sekeliling Ka'bah. Waktu itu langsung dimandak oleh Abu Jahal. "Eh Abbas," jar Abu Jahal, "sini." "Ada apa?" jar Abu Jahal. "Bubuhan ikam inilah pertama lalakian nang mangaku-ngaku jadi nabi. Ini bibinian pulang ada mangaku jadi nabi lah," jar. "Napa?" jar Sayyidina Abbas, "Aku kada mangarti napa maksud ikam. Ada kalo nang bamimpi macam-macam pulang nah. Dahulu kaya itu lalakian, artinya Nabi Muhammad maksudnya tuh. Napa ini, aku kada paham napa maksud ikam. Itu mimpi Atikah itu napa?" Nah, hanyar paham Sayyidina Abbas, artinya tahabar sudah ini ka mana-mana. Nah. Maka pina bapasti-pasti 3 hari pulang tak cagar kita dimatian kata. Ujar Abu Jahal, "Wahai Abbas, nah, dangarakan pandirku nah. Mulai hari ini nah, bilanya 3 hari berikutnya nih kadada tarjadi apa-apa, akan aku umumakan bahwa Bani Muttalib adalah orang paling pandusta sadunia. Dan seluruh orang Arab akan tahu." Sarik banar Sayyidina Abbas, cuma kada kawa bapandir, saurang jua pang salah jaka parai dipandir dahulu kisah nang ini. Nah, lalu bulik ka rumah. Cuma tatap di rumah gelisah jua pulang, kaya apa ini. Pokoknya kaina aja bilanya 3 hari akan datang, bilanya Abu Jahal bujuran malaksanaakan, ku bakalahi tu pang lawan aku Abu Jahal nah. Kaya itu haja sudah kasimpulan dah. An manyalahakan Abu Jahal pulang. Nah, pokoknya bilanya Abu Jahal kan misal kada tarjadi, lalu Abu Jahal macam-macam, aku sampai mati, artinya Abu Jahal tu kubunuh, siap aja. Nah, lalu kaya itulah berlalu hari pertama, hari kedua, hari ketiga. Nah, di hari nang katiga inilah tadi Sayyidina Abbas ini sudah tegang banar nih, kaya apa hari ini. Bahkan orang Makkah pun tegang jua sabujurannya tuh, karena antara ada nang percaya, ada nang mandustaakan lawan mimpi tadi nah. An cuma kada jadi masalah. Nang utamanya banar Sayyidina Abbas ini, nang kalu-kalu tadi kada terjadi, Abu Jahal sudah siap-siap maumumakan, bisa ditulisnya di kartas, diandak di Ka'bah karena supaya urang tahuan barataan bahwa keluarga Abdul Muttalib ini bubuhan pangaramput. Nah, pada saat itu utusan daripada Abu Sufyan, ngarannya Damdam. Damdam. Inilah nang memacu kuda luar biasa cepatnya. Nah, sampai ke atas gunung, di situlah inya bakuriak, "Wahai urang Makkah, tulung, tulung. Ada serangan." Takajut urang. Lalu turun dari Batha, dari gunung Makkah tadi, lalu di higa Ka'bah. Disasah urang, "Ada apa?" "Tulung, tulung. Serangan, serangan." "Ada apa?" jar urang. Kada menjawabnya, kada bapandir. Naik pulang ka gunung Jabal Abi Qubais. Bakuriak pulang kaya itu. Nah, inilah menarik perhatian seluruh Makkah, manyasahan jadinya. Nah, lalu sudah takumpulan, hanyar inya turun, hanyar dipadahakannya. Artinya, pasukan Abu Sufyan nang mambawa barang bubuhan ikam barataan. Nya urang kabanyakan tadi nang mana kada tulak barataan bakirim lawan Abu Sufyan. Itu disambang oleh pasukan Nabi Muhammad. Maka saling banyakan urangnya. Pasukan kita cuma 30, pasukannya labih 300. Ujar Sayyidina Abbas, hari katiga tadi aku tegang banar tadi, lalu aku bawa tawaf. Pada waktu tawaf itu aku melihat Abu Jahal, tapi Abu Jahal sadikit kada cangang lawan aku. Bahkan kukiau, "Wahai Abu Jahal, ada apa?" Kada mahirani, tarus saja bajalan. Sakalinya Abu Jahal itu kada ingat lagi masalah handak magambar-gamburakan ini pandusta, karena tagang jua dan inya mandangar saruan Damdam ini tadi, samantara Abbas kada mandangar. Nang kuriakan ini tadi asik tawaf, jadi kada tahu ada urang galu. Abu Jahal ini badadas jua mandatangi. Nah, ada apa kisahnya? Lalu kisah sakalinya Abu Sufyan mangirim bahwa pasukan kami cagar di batamuan lawan pasukan Nabi, parlu bantuan karena kami cuma sadikit, kada cagar handak berperang pang. Nah, di situlah Abu Jahal langsung, ini kasampatan. Nah, ini memang Abu Jahal itu keinginan utamanya adalah handak jadi pamimpin, handak jadi kapala. Samantara di Makkah ini kadada kapalanya bujur, kadada jaka kita bejabatan resmi, kadada. Jadi masing-masing tokoh-tokoh ini barabut pangaruh. Dan inilah kasampatan Abu Jahal. Salain daripada sarik lawas lawan Nabi, nah, kasampatan untuk jadi pamimpin, langsung aja Abu Jahal maumumakan, "Ayo siapkan, kita berperang." Perintah kepada seluruh urang Quraisy untuk bersiap-siap dengan segala perlengkapan. Nah, dengan kamampuannya Abu Jahal bapidato, merekrut urang, mambuai urang, maka berhasil dikumpulkan. Ada nang menyebutkan 950, bahkan ada nang menyebutkan 1000 urang takumpul. Jadi antara 950 sampai 1000 urang. Walhasil labih 900. Dengan segala macam peralatan. Nang jelas kadada nang bajalan batis. 200 bakuda, sisanya pakai unta. Balum lagi unta nang mambawa makanan dan lain-lain. An bahkan ujar disertai dengan sabahagian bini-bininya urang Quraisy umpat untuk berkasidah. Nah, banasyid gasan memberi samangat lawan tantara. Basyair di sapanjang jalan memberi samangat. Nya kaya itu bahari zaman anu bibinian tu ada jua nang aktif banar kaya itu. Memberi samangat lawan tantara, lawan laki, lawan anak. Artinya jangan takutan, maju. Kami lebih bangga, bahasa anunya tu itu, kami lebih bangga nama kalian atau mayat kalian nang bulik daripada kalian pulang dengan kakalahan. Nah, kaya itu. Bahkan kalau kalian lari, kami kada manarima lagi, pintu tertutup. Bujur kaya itu. Jadi punya lalakian nih panas jua di anu bibinian kaya itu. Artinya kami baik balaki ka lain, namun anggaran panakutan. Nah, kaya itu. Jadi panas lalakian. Nah, jadi bibinian tu bisa jua mempengaruhi lalakian kaya itu. Nah, jadi kasimpulannya tadi sekitar 1000 orang kafir di bawah pimpinan langsung Abu Jahal. Nah, di antaranya tamasuk tadi Abbas umpat. Kenapa? Karena ngalih ini nah, ngalih. Mantuk kalah pang tadi pandir tuh, jadi umpat lah jua. Walaupun banyak daripada orang Quraisy itu nang merasa berat tuh banyak. Nabi kada tahu asalnya nih, kada tahu kisah Abu Jahal nih, kada tahu. Nang dipikirakan Nabi mancari Abu Sufyan, cuma balum batamuan haja, mahadang-hadang nah. Karena Abu Sufyan tadi bapilok mencari jalan mahantas, bukan jalan nang cagar dijalani tadi, cari jalan lain. Jadi kalau Abu Sufyan itu sabujurannya adalah jalannya itu maminggir pantai, pinggir Laut Merah. Jadi jauh. Nah, imbahnya pantai Laut Merah, kemudian ada pantai, kemudian ada gunung. Di subalah gunung itulah Nabi mahadang. Jadi inya di sini cagar gunung, ini jalan, lalu ada gunung, lalu inya babilok ka kanan gunung, maminggir pantai. Jadi sehingga Nabi mendatangi jalan situ kada batamuan, padahal inya di subalah. Jadi tahalat inya lawan Nabi itu cuma gunung. Kalau di dalam Al-Quran, tempat Nabi itu disebut al-udwatud dunya, al-udwatus sufla. Al-udwatud dunya ja kalau lah di dalam Al-Quran. Nah, kemudian pada saat nang bersamaan ketika Nabi memasang kemah di situ, kemudian Abu Sufyan pun istirahat. Beparakan aja tadi cuma tahalat gunung, tapi sama kada tahu. Kemudian Abu Jahal pun datang, cuma kada tahu jua di subalah gunung nang sabuting pulang. Nah, di sasalanya itulah antara Nabi lawan pasukan Abu Jahal, di situlah padang nang luas nang disebut dengan Badar. Cuma sama kada tahu. Jadi tiga pasukan ini sama kada tahu. Nang diketahui cuma saurang aja di mana. Jadi Nabi kada tahu di mana Abu Sufyan, di mana Abu Jahal, kada tahu. Abu Jahal kaya itu jua, di mana Abu Sufyan, di mana Nabi, kada tahu. Abu Sufyan kaya itu jua, di mana Nabi, di mana Abu Jahal, kada tahu. Kan itu ajaibnya tuh sampai di dalam Al-Quran, "Walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad." Seandainya, ujar Allah, kalian tuh berjanji bertamu di satu tempat, niscaya kalian kada bertamuan. Artinya Allah nang mengatur pertemuan itu tanpa ada perjanjian apa-apa, maka sama menuju tempat itu nang beparakan tadi. Sehingga kena pertemuannya pas di Badar. Nah, lalu karena kada tahu, Abu Sufyan mengutus beberapa orang. Mengutus beberapa orang, carii pasukan Abu Jahal bahwa kami sudah selamat. Nabi Muhammad kada kawa mendapatakan kami. Dan karena artinya sampai saat itu kada kawa mencari Nabi, dan bujuran. Jadi kami ini tinggal bulikan ke Makkah aja lagi. Kada jadi perlu bantuan. Nah, maka tulaklah ini nang pasukan-pasukan tadi sampai ada satu orang daripada utusan Abu Sufyan ini nang batamu lawan pasukan Abu Jahal, lalu dipadahakan bahwasanya ujar Abu Sufyan pasan pasukan kami, apa, pasukan dagang tadi, kafilah dagang sudah selamat, tinggal menuju bulik ke Makkah aja lagi, kada perlu lagi ditolong. Nah, pada saat itulah di antaranya itu bubuhan Bani Hasyim terutama nang bersepakat kita bulikan aja sudah. Apalagi memang mulai awal sudah kada handak jua buhan Sayyidina Abbas dan lain-lain. Kada handak. Kemudian termasuk Utbah lawan Syaibah tadi nang badua bading tadi, lawan nang anak tadi Al-Walid. Kita bulikan aja sudah. Nah, pada saat itulah melihat pina banyak nang handak bulikan, Abu Jahal timbul pulang semangat. Handak tampil menunjukakan keberanian, kehebatan lain pada nang lain. Ujar Abu Jahal, "Jangan bulikan, kecuali kita menyerang Madinah. Sudah tamu mulai tulak." Kita, ujar pasukan, ujar kebanyakan ini, kita kada handak berperang. Kita kada handak menyerang Madinah. Tujuan kita tadi menyelamatakan kafilahnya Abu Sufyan dan sekarang sudah selamat. Napa lagi nang kita pikirakan? Abu Jahal kada kurang akal. Lalu dipanggilnya Amir, ngarannya Amir Al-Hadrami. Amir Al-Hadrami ini anaknya beberapa bulan nang lalu, mungkin 2 bulan nang lalu, terbunuh oleh pasukan orang Islam. Ada kalu lah nang baanam diutus Nabi. Nah, lalu ada nang terbunuh saikung ngarannya Amr. Amru ibnu Amir Al-Hadrami itu dibunuh, dua orang ditawan, ada kalu hartanya dirampas. Nah, ini nang dikiau oleh Abu Jahal, si Amir nang abah ini nang mantuk kematian anak, anaknya ini hanyar dibunuh oleh orang Islam. Wahai Amir, ujar Abu Jahal, coba lihat deh. Barataan nah urang handak bulikan, saikung kadada nang parduli lawan ikam, kadada nang handak mambantu ikam balas dendam, padahal anak ikam dibunuh sudah oleh orang Islam. Nah, dipanasi oleh Abu Jahal nang ini. Maka ini langsung mamacu untanya, manyasahi urang-urang nang handak bulik tadi, lalu kuriak-kuriak. Wahai urang Quraisy, kadadakah nang handak manulungi aku? Anakku dibunuh oleh urang Madinah. Seandainya anak ikam nah dibunuh oleh urang Madinah, aku siap mengorbankan nyawa membantu ikam. Sakali anakku saikung kadada nang handak manulunginya, kecuali Abu Jahal. Nah, maka barataan supan. Inilah tadi politiknya nah. Lalu kada jadi panas jua sapalih, sapalih supan jua, sapalih tapangaruh lawan pandiran ini sambil manangis-nangis, sambil manjuhut-juhut rambut. Kadada kah, kaya apa anakku ini, kadada nang handak mambalasakan dendamnya. Anakku mati sia-sia dibunuh oleh urang Islam. Nah, maka barataan babulikan. Padahal tadi sudah handak bulik. Lalu kada jadi. Nah, lalu berangkatlah kembali menuju Badar. Balum baperang aja lagi nih lah. Nya panjang kisah perang Badar nah. Kisahnya aja pang nang panjang. Ini beberapa hari, kada nang pas hari H-nya, hari perangnya itu hari Jumat. Jadi ini kisah ini nang mulai hari Rabu, hari Kamis kisahnya. Malamnya aja kita kisah langsung malam Jumat aja lah. Jadi jangan tapi jauh banar tuh. Malam Jumat Nabi kita sudah berada di Badar. Paling parak sumur. Jadi ada beberapa sumur, bi'ir ngarannya tu lah. Paling parak sumur di Badar itu dikuasai oleh Nabi sudah. Kemudian sumur-sumur nang lain ditutup. Ditapali supaya jangan ada lagi sumur. Karena banyu itu penting banar. Malam hari istirahat. Itu nang pertama barataan taguringan. Guring mangantuk barataan luar biasa pada malam hari itu, memang ngangal pang siangnya. Nang siangnya tadi di antaranya manapali sumur-sumur, bahkan ada maulahakan aris, ngarannya aris itu kaya panggung lah gasan kaina Nabi mamantau. Nah, jadi diulahakan itu. Malam harinya taguringan barataan, sampai ada nang bakisah sahabat, aku ujar sahabat batugas jaga pada malam Badar itu. Lalu sampai samalaman itu tujuh kali padangku kalapasan di tangan. Nah, artinya bilang liwar mangantuknya tuh, cuma ditahani kena sambil badiri, sambil bajalan barabahnya bilang larut. Kemudian pada malam hari itu pun hujan. Hujan. Cuma hujannya kada talalu labat pintangan Nabi dan sahabat-sahabat. Sadangkan di pasukan Abu Jahal labat banar hujannya. Dan padahal sama aja, cuma sama hujan, cuma itu sabalah labat banar, sabalah rintik-rintik aja. Bahaya, pengaruhnya napa? Nang hujannya sadang tadi lalu nyaman, nyaman jadinya sajuk. Adapun nang labat banar itu anu, licak jadinya. Jadi makanya pasukan Abu Jahal ngalih banar, bajalan aja ngalih banar. Bilang tapajal, lincar. Nabi kita pada malam hari itu tamimpi melihat peperangan itu terjadi dan kemenangan berada di pihak orang Islam. Jadi Nabi diberitahu oleh Allah pada malam harinya sudah. Jadi ketika pagi-pagi tuntung sambahyang subuh, Nabi sudah manunjukakan aja, ujar Nabi, di sini kena mayatnya Abu Jahal. Di sini kena mayatnya Utbah bin Rabi'ah. Ini mayatnya Syaibah. Di sini kena mayatnya Al-Walid bin Utbah. Di sini mayatnya Umayyah bin Khalaf. Di sini mayatnya siapa lagi? Berataan tokoh-tokoh Quraisy. Ini bilang habis pada waktu itu tokoh Quraisy. Dipadahakan oleh Nabi, artinya aku jar Nabi malam tadi tamimpi diliatakan Allah Ta'ala di sini bergelimpangan mayat. Dan ujar sahabat, pada hari itu atau ketika tuntung perang Badar itu sabuting kadada nang luputnya, pas barataan nang dipadahakan Nabi, terlihat mayat-mayat itu tadi persis di tempat nang ditunjuk oleh Nabi. Jadi nang salamat lah, tokoh nang salamat di dalam peperangan Badar itu nang pertama Abu Sufyan. Karena Abu Sufyan itu salajur sampai tuntung perang Badar inya kada betamuan. Jadi inya bulik menuju Mekah. Jadi kada tahu kisah urang bakalahi, dikira tadi sudah dikirim utusan, dipadahakan, dikira bulikan jua. Sakalinya Abu Jahal kada hakun bulik perang. Jadi nang kada mati kena tokoh Quraisy itu nang, dan seterusnya ini akan menjadi pemimpin Quraisy. Nah, karena inya selamat, yaitu Abu Sufyan. Dan ada satu orang lagi nang tinggal di Mekah, berpura-pura sakit. Nah, kada handak umpat perang, yaitu mamarina Nabi saurang, ngarannya Abu Lahab. Abu Lahab ini memang indah banar umpat beperang nih, karena sudah tahu pang di Quran sudah ada tabbat yada Abi Lahab. Takutan jua. Tapi sarik banar lawan Nabi, sarik banar lawan Quran, karena di Quran disambat ngarannya, dilaknat oleh Allah. Lalu supaya jangan tapi supan, kada tulak, ada mahutangi seseorang, banyak hutangnya, lalu didatangi, "Ikam hakunlah manggantiakan aku, aku ni gagaringan. Padahal handak jua aku umpat perang, tapi aku kada sihat awak. Nah, bilanya ikam hakun manggantiakan aku, seluruh hutang ikam kubebasakan." Nah, urang ini merasa kada kawa jua batahur, saling banyakan hutang, tapaksa maakuri. Lalu tulaklah. Jadi, ujar Abu Lahab, "Aku kada tulak lah, sudah si anu itu manggantiakan aku." Nah, itu alasan. Lalu Abu Lahab ini kada umpat perang. Nah, cumanya nang ngaran nasib. Kada sawat lawas, mati jua. Ada nang mamadahakan 2 hari kena batuntung perang Badar, ada nang mariwayatakan saminggu. Ya, diulah nang talawas lah saminggu sesudah tuntung perang Badar, Abu Lahab pun mati jua. Bahkan matinya lebih sakit daripada nang di perang Badar. Karena kana panyakit. Panyakit nang sampai nang anak aja tuh kada hakun baparak. Jadi saurangan atau badua aja lawan nang bini, nang bini pun kana panyakit jua. Babau luar biasa, bau haruk. Jadi urang kada kawa, beberapa meter aja pada rumahnya tuh sudah kaciuman. Kan sampai matinya tuh baduduaan aja lawan nang bini. Kemudian pulang sampai pahabisannya kada, tatap kada hakun datang nang anak-anak tuh. Jadi ujar urang, "Kasiannya abah ikam." Iya nah, ujar, lawan kayu aja tuh ditunjul, diulahakan luang, ditunjul lawan kayu, kada handak maangkat, kada handak baparak, takutan manjangkit. Anu, imbah itu dilimpar dari jauh aja lawan batu, manapali. Rumahnya kan kada didiami lagi, dasar urang nang dilaknat oleh Allah. Nah, itu kisah Abu Lahab. Nah, lalu kita kembali pulang ke Badar. Kasakitan apa perjuangan, adalah kisah perjuangan Rasulullah. Nang pertama lah kisah pada hari itu tah. Walau pamulaan banar sebenarnya ada seseorang nang handak mencari banyu daripada bubuhan Abu Jahal nih, pasukan Abu Jahal, Al Aswad ngarannya. Cari banyu soalnya kada ada lagi, habis sumur. Satu-satunya sumur, tapi urangnya nih jagau, urangnya jagau, harat. Satu-satunya sumur ada dikuasai oleh urang Islam. Lalu karena inya merasa jagau, ujarnya, "Aku kudatangi sumur itu. Antara dua aja, aku kawa nginum atau mati." Nah, inya wani. Lalu tulak, datangi. "Aku kada handak bakalahi aja, aku handak nginum banar aja." "Kada boleh," ujar urang Islam. Lalu nang maju Sayyidina Hamzah. Dihalangi oleh Sayyidina Hamzah. "Kada boleh," ujar Sayyidina Hamzah, "itu sumur kami." Tapi ujarnya kada lagi sumur nang lain. Ya kada tahu urusan, ini sumur kami, kada boleh urang kafir masuk ke sini. Mau bakalahi lah lawan Sayyidina Hamzah. Nang pertama tadi dapat kana padang Sayyidina Hamzah itu di batis. Lalu tagugur daripada tunggangannya. Imbahnya sudah tagugur, tatap inya anu, tatap inya ba apa ngarannya, ba marayap. Karena niatannya handak minum tadi. Sampai ka pinggir sumur. Hanyar dipanggal kapalanya oleh Sayyidina Hamzah. Itulah nang pertama mati di perang Badar. Nah, kemudian majulah tiga orang. Jadi ini kebiasaan perang orang Arab. Itu sebelum perang nang berataan itu ada istilah perang tanding. Kalau bahasa Arabnya mubarazah. Nang maju betiga. Nang pertama ngarannya Utbah. Nang kadua ngarannya Syaibah. Nang katiga ngarannya Al-Walid bin Utbah. Ini tiga tokoh Quraisy nang jagau-jagaunya. Utbah lawan Syaibah badua bading. Adapun Al-Walid anak daripada Utbah. Ini kena kisah nang anaknya Utbah nang bibinian. Siapa ngarannya? Hindun binti Utbah. Nang mamakan hati Sayyidina Hamzah. Bini oleh Abu Sufyan. Wahai Muhammad, ujar Utbah. Mana tantara ikam? Langsung maju tiga orang kakanakan. Ada umur 15 tahun, ada umur 16 tahun. Katitiganya daripada Ansar. Siapa ikam? Ujar Utbah. Lalu pada ngaran. Aku kada handak malawan bubuhan ikam. Aku handak bakalahi lawan bubuhan kami jua. Artinya aku handak lawan urang Makkah, lawan Muhajirin. Aku kada handak bakalahi lawan urang Ansar. Wahai Muhammad, cariakan nang sapadan lawan kami. Cariakan nang sapadan. Ini artinya talalu enteng, kakanakan nah pulang, umur 15 lawan 16 tahun badua, nang saikungnya aja nang tatuha. Lalu mundur nang batiga tadi. Lalu jar Nabi, wahai Hamzah. Nah, ini Nabi mamarintah, mamarintah sidin, maju, maju Sayyidina Hamzah. Kemudian, wahai Ali, maju, majulah Sayyidina Ali. Kemudian, wahai Ubaidah, maju. Nah, Ubaidah ibnul Haris ibnul Muttalib, nang pernah jua dikisahkan dahulu diutus oleh Nabi. Nah, bisa ada nang menyebutkan Ibnul Muttalib, ada nang menyebutkan Ibnu Abdil Muttalib. Samalam ada ulun kisahkan. Lalu tiga orang inilah, Sayyidina Ali karena paling anum bahadapan lawan Al-Walid. Sayyidina Hamzah nang paling tuha bahadapan lawan Utbah. Kemudian Ubaidah ibnul Haris ibnul Muttalib bahadapan lawan Syaibah. Perang tanding, sebelah sini pasukan orang Islam, sebelah situ pasukan orang kafir. Ini banyak diringkas kisahnya nih lah, sabujurnya nyanu lawas lagi nah ulun mangisahakan. Kada lawas terjadi peperangan bakalahi nah. Langsung aja nang ngaran Al-Walid itu mati langsung di tangan Sayyidina Ali. Kada sawat malukai napa-apa, langsung aja tabasan Sayyidina Ali membunuh Al-Walid. Jadi itu hebatnya, kada sampat perlawanan napa-apa. Kaya itu jua antara Sayyidina Hamzah lawan Utbah, kada sawat lawas, baya batamuan langsung tang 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 tak rabah langsung Utbah mati. Nah, nang talawas antara Syaibah lawan Ubaidah. Nah, ini nang sama luka badudua. Lalu Sayyidina Ali sesudah membunuh Al-Walid, Sayyidina Hamzah sesudah membunuh Utbah, melihat ini sama luka, lalu datang menolong. Nah, maka Sayyidina Ali maangkat siapa tadi? Maangkat Ubaidah, Sayyidina Hamzah nang membunuh Syaibah. Ranai Quraisy nih. Nah, diangkat ini siapa tadi? Ubaidah ini diangkat oleh Sayyidina Ali, dibawa mundur sampai ke hadapan Rasulullah, meninggal. Kada wani lagi, kadada lagi nang waninya perang tanding. Langsung aja perintah Abu Jahal, serang. Maka majulah. Nah, Nabi itu menyuruh pasukan ini karena sedikit, urang 1000, saurang 300-an, disuruh oleh Nabi babaris, babaris saja lagi. Bebaris. Ujar Nabi, siapkan pelindung. Jadi nang mana ada baisian perisai itu di muka, nang kadada perisai balindung di belakang kawan. Nah, karena serangan nang pertama itu adalah panah. Jadi dari pasukan Abu Jahal itu panahnya sudah saling banyakannya, langkap senjatanya. Jadi saling banyakan, serangan pertama itu panah, saling banyakan. Nah, di dalam keadaan itu tadi ada dua orang nang terkena panah. Jadi sebelum terjadi peperangan anu hanyar panah itu sudah dua orang gugur daripada orang Islam. Nang pertama budak daripada Sayyidina Umar, dibawa oleh Sayyidina Umar jua, lalu ini nang terkena panah itu nang meninggal. Kemudian nang kedua nang meninggal adalah daripada Ansar, seorang pemuda masih anum aja lagi, ngarannya Harisah. Jadi Harisah inilah salah satu daripada sahabat Nabi nang masih anom lagi. Cuma itu dipadahkan oleh Nabi bahwa orang ini sudah sempurna iman. Ada itu pernah di waktu pada satu hari kayak itu tuh, sebelum peristiwa ini nih, beberapa hari sebelumnya atau mungkin beberapa bulan sebelumnya, itu Nabi pernah pagi-pagi melihat Harisah ini. Itu ada di dalam hadis itu nang kaifa asbahta ya Harisah, ujar Nabi, bagaimana kamu pagi ini wahai Harisah? Ujar Harisah, alhamdulillah wahai Rasulullah, pagi ini ulun merasa sempurna sudah iman. Mun kaya itu kata-katanya tuh, alhamdulillah asbahtu mu'minan haqqa. Ujar Nabi, setiap orang mengaku sempurna, imannya sudah sempurna, sebenarnya pasti ada buktinya. Napa buktinya bahwa ikam merasa iman ikam sempurna? Ujar Sayyidina Harisah, ulun ini seakan-akan melihat kita ini sedang berada di padang mahsyar, wahai Rasulullah. Masing-masing orang mendapat balasan daripada perbuatannya. Dan ulun seakan-akan melihat orang, nah ini bubuhan surga, nah ini bubuhan neraka. Seakan-akan surga neraka itu sudah nampak di dalam pandangan ulun. Ujar Nabi, bujur, iman ikam sudah sempurna, pertahankan. Nah, itu tanda orang iman sempurna tuh. Jadi nang napa ngarannya adalah dari tanaman itu sudah kawa seakan-akan kita melihat buahnya, melihat hasilnya. Kan dunia ini mazra'atul akhirah. Kalau orang misalnya kan, kalau kita memandang ibadah itu terasa berat banar ya, kalau lah kulir banar, itu pandangan dunia. Tetapi kalau pandangan akhirat, di sinilah nang kaya surga sudah. Maksiat itu mungkin rame pandangan dunia, tetapi kalau pandangan orang beriman, neraka. Tuh nah orang lagi di neraka. Inya tatawaan banar aja di sini karena inya kada tahu, padahal inya tuh sedang di, karena buahnya kena neraka. Nah, jadi kaya itu melihat tadi, lalu kita semangat. Makanya Nabi kan memadahkan majelis kita nang kaya ini, napa ujar Nabi? "Idza marartum bi riyadil jannah," kalau ikam lalu jar Nabi ada kabun surga, jangan kada singgah lah. Seluruh nang diputik di situ itu buah-buah surga. Artinya ilmu-ilmu nang kita dapat sabigi dua bigi, seberapa banyak kita dapat, ini makanan surga, buah datang dari surga, ilmu nah ini akan membawa kita ke surga. Kan itu pandangan orang beriman sempurna. Nah, inilah salah satu daripada nang pertama gugur, Sayyidina Harisah inilah nang pertama gugur di perang Badar. Nah, nang kaina imbahnya bulik, pas Nabi kita bulik, mamanya Harisah ini menemui Rasulullah. Sudah tahu bahwa anak tuh sudah dapat berita dari lain bahwa anak meninggal pertama gugur. Nah, lalu betakun, "Wahai Rasulullah, di mana anak ulun Harisah?" Ujar Nabi, "Anak ikam sudah meninggal, inya mati syahid." "Di mana anak ulun Harisah?" "Anak ikam meninggal, besabar," jar Nabi, "sabar aja, inya meninggal, inya mati syahid." "Anak ulun di mana, wahai Rasulullah?" Diulang, "Sudah meninggal," jar Nabi, "inya dapat mati syahid, sabar aja ikam." "Bukan itu nang ulun takunakan, wahai Rasulullah," ujar umanya Harisah. "Ulun ni betakun, anak ulun itu di surga, di neraka kah? Itu nang ulun takunakan. Ulun sudah tahu inya mati itu sudah tahu dan kada apa-apa. Seandainya di surga, maka ulun akan memuji, mengucap alhamdulillah. Tetapi kalau anak ulun di neraka, pian kena melihat apa nang ulun perbuat, artinya ulun handak bahantak-hantak, rugi baisian anak." Lalu ujar Nabi lawan mamanya Harisah, "Ya Umma Harisah, innaha laisat jannah, walakinnaha al-jinan." Ikam jangan mangira bahwa di surga ja kita kaya itu kalau lah, seakan-akan tempat tu ada surga, ada neraka. Bukan surga, ujar Nabi, bukan jannah, tetapi nang bujur, sabujurannya bahasanya itu jinan. Jinan itu jinan saman, ujar Nabi. Nang bujur itu bukan surga, karena arti surga itu sabuah surga. Tetapi nang bujur surga itu ada delapan, ujar Nabi. Jadi jinan basarnya ada beberapa surga. Ada delapan surga, nang bujur bukan di surga. Ya banar haja kan, masih model kaya ada sabuah tampat, ada sabuah tampat neraka, sabuah tampat surga, kada. Nang ngaran surga itu ada delapan buah. Dan Haritha itu berada di Firdaus, yaitu surga nang paling tinggi, ujar Nabi kita. Han hanyar alhamdulillah, ujar mamanya Harithah tadi. Nah, banyak sebenarnya nih peperangan. Peperangan ini berlangsung kurang lebih 2 jam. Jadi mun dikisahkan 2 jam lah peperangannya tuh. Tetapi sebenarnya 2 jam itu peperangan yang paling satumat di dalam sejarah Islam, bahkan mungkin di dalam sejarah dunia. Adalah orang perang 2 jam? Kadada. Orang perang berhari-hari, berminggu-minggu, ada nang berbulan-bulan hanyar tuntung. Ini perang ini tadi cuma sekitar, nah, 2 jam. Napa apalah yang kita ambil kisahnya, banyak kisahnya pang di dalam peperangan ini. Ada seorang kafir, kaya itu aja lah. Nang inya beulah baistilah baju perang itu mulai helm, jadi ada helmnya, kapalanya batutup besi. Bajunya diulah jua batampa baistilah baju besi, salawarnya besi, sapatunya besi. Cuma kada nang karas itu ada, jadi ada lilipatannya jua kaya robot jadinya. Jadi nang kalihatan itu cuma mata, nang lainnya tatutup. Dan ini nang wani maju ka tangah-tangah orang Islam. Jadi macam-macam, ada nang mamanah, tahan, ada nang ditumbak, tahan, ditimpas, tahan, karena wasi. Dan inya tarus manyarang lawan orang Islam dan banyak orang Islam nang luka. Jadi bilanya luka paksa mundur, maju pulang saikong dengan macam-macam cerita, mundur pulang. Lalu sahabat balapor, "Wahai Rasulullah, tu nah ada nang bapakaian besi, banyak sudah orang Islam luka, kada kawa malawan." Lalu Nabi kita mangiau, "Wahai Zubair, Zubair ibnul Awam." Mamanya siapa? Zubair ibnul Awam? Siti Sofiyah. Sofiyah mamarina Nabi jua. Jadi Zubair ibnul Awam, Al-Awam itu kawin lawan Sofiyah, malahirakan Zubair. Jadi Zubair ibnul Awam. Al-Awam ini sebenarnya sudah meninggal. Jadi lawan mama aja lagi, didikan Siti Sofiyah. Jadi orang hebat karena Siti Sofiyah itu memang orang pemberani. Jadi mendidik kaya lalakian, termasuk bibinian paling keras mendidik anak Siti Sofiyah. Sampai anak tuh jadi tantara nang paling hebat, ngarannya Zubair ibnul Awam. Makanya di saat malawan musuh nang kadada nang kawa malawan itu, Zubair ibnul Awam lah nang diperintah Nabi. Ujar Nabi, "Wahai Zubair, itu tugas ikam malawan nah itu nang babaju besi." Lalu majulah Zubair, lalu kuliling-kuliling, diintai dulu nah, mencari di mana nang kawa ini. Ujar Zubair ibnul Awam, "Kulihat saluruh tubuhnya nih kadada nang kawa di, kada kawa di apa-apa, kadada celah gasan mambunuh inya nah. Satu-satunya nang kalihatan mata. Jadi makanya aku tinggal kada kawa pedang, kada kawa tumbak, kada kawa, satu-satunya nang kawa lagi panah. Jadi maka aku parakilah lawan panah, ketika sudah berada pada ukuran jarak nang tepat, maka aku panah dengan sehabis tenaga, maka masuk di lubang matanya tadi, tambus di kapala. Langsung mati." Kan kaya apa hebatnya Zubair ibnul Awam. Nabi kita di atas panggung memantau sambil memberikan perintah. Ditamani, disuruh oleh Nabi nang supaya mengawani sidin, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi kita terus berdoa lawan Allah, "Ya Allah," ujar Nabi kita, "kalau Engkau biarkan kalah pasukan kami ini, maka tidak akan ada lagi orang yang menyembah Engkau di muka bumi." Sampai kaya itu Nabi kita, doa Nabi itu. Ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Sadang-sadang, wahai Rasulullah, Tuhan kada betah menyalahi janji." Dan cuma kaya itulah Nabi kita tadi tah mahatiakan banar lawan agama ini. Lalu tiba-tiba Nabi kita baduduk tuntung sambahyang tadi, sambahyang hajat, Nabi kita lalu badoa, lalu baduduk, lalu taguring satumat banar, beberapa detik lah Nabi kita nih takalap. Padahal ini perang nih. Lalu bawai tabangun Nabi kita, "Absyir ya Aba Bakrin. Bergembiralah wahai Abu Bakar, sesungguhnya Allah telah mengirim malaikat." Nah, jadi dapat bantuan berupa malaikat. 1000 orang sudah disiapkan. Dan malaikat Jibril ditugaskan untuk malajari mambunuh. Malaikat barataan disuruh baperang. Kaya apa ujar malaikat mambunuh, kami kada bisa mambunuh. Nah, nya kada bisa bakalahi. Lalu ditugasakan, lalu Jibril lah nang malajari cara mambunuh. Jadi ada kursus kilat, ngarannya kursus kilat mambunuh urang kafir. Nah, yaitu tadi dengan mamanggal gulunya ataupun mamanggal persendian-persendian nang lain. Wadribuhum fil a'naq wadribuhum kulla banan. Itu di dalam Al-Quran ada kisahnya, itu dijelasakan. Nah, itulah nang manyababakan kamanangan, salah satunya nih bantuan Allah terhadap orang Islam. Ujar sahabat tu lah, "Ulun tadi, wahai Rasulullah, sudah bahadapan lawan urang kafir. Babaya ulun handak manabasakan padang ulun, handak manimpas, maka kapalanya panggal saurangnya. Gugur saurangnya, padahal kada tahayut-hayut. Kanapa maka kaitu?" Itulah ujar Nabi, malaikat nang tadahulu pada ikam. Ada lagi nang lain, ulun mandangar suara tadi mangiaui kakawanan, tapi ulun tulih kadada urangnya. Itulah jar Nabi malaikat, banyak malaikat tadi nang umpat. Dan bahkan sabahagian ada, bahkan urang kafir pun ada nang diliatakan, tamaniatnya urang batambah dan kada tahu nih lain urang Makkah, lain urang Madinah, pakaiannya lain. Inya barataan balilit surban putih. Itu cirinya malaikat pada hari itu tuh, nang bubuhan Nabi, Muhajirin Ansar kadada nang babulang kaya, nah, kaya ampun guru tah, putih. Kaya itu tah. Itulah malaikat. Bilanya basurban putih pada hari itu tah. Ada kena perang Hunain itu surbannya biru hijau. Jadi nang surban hijau itu pada perang Hunain itu malaikat. Di perang Badar itu surban imamah ngarannya putih itu malaikat. Ujar Nabi ini ketika sudah tuntung perang Badar pang, kalu ikam handak tahu nang mana ikam nang mambunuh, nang mana bunuhan malaikat. Liati bahasa tu nah di Badar tadi tah. Bila inya hangit bakas lukanya tuh, itu malaikat. Kalau sakadar luka biasa banar aja, itu iya bakas manusia nang mambunuhnya. Karena ujar Nabi, pedangnya malaikat itu terbuat daripada api. Itu artinya ada pedangnya manusia terbuat daripada besi, ada malaikat terbuat daripada api. Jadi selain luka tuh ada bakas terbakar. Dan ujar sahabat, kami lihati dasar kaya itu. Banyak artinya tuh nang di tangan kapanggal, di batis dah, di gulu kah tadi ada hangitnya selain daripada luka tuh. Jadi kaya model ditatak lalu dibanam modelnya kaya itu tuh. Oh, ini berarti malaikat nang mambunuh. Nah, ini manusia nang mambunuh, nang ini malaikat, kaya itu aja lagi tuh mambedaakan tuh. Panutup nah lah, sabuting aja lagi nah. Abdurrahman bin Auf, kisah pulang nah lah. Ujar Abdurrahman bin Auf, aku sudah bersiap berperang. Tiba-tiba aku melihat di samping kiri kananku dua orang. Ternyata kakanakan berdua. Ngarannya Auf. Nang saikung ngarannya Auf bin Afra. Umurnya 15 tahun. Kemudian ada Muaz bin Afra, badua bading artinya nih. Umurnya 16 tahun. Aku berharap seandainya nang di samping kiri kananku ni nang tatuha lah. Masa aku dikawani kakanakan badua ni bakalahi serius ini, kada nang main-main ini. Ini maka nang kakanakan ini puga kada biasa umpat baperang, bahkan tadi sakadar mandangani Nabi ka Badar handak maangkut harta rampasan banar aja, kada tahu cagar perang besar kaya ini. Nang badua baading ini. Lalu ujar Nabi, tiba-tiba salah saurang daripadanya, daripada nang badua ini, yaitu Auf ataupun Muaz tadi nah, bin Afra. Kadua-duanya orang Ansar, orang Madinah. "Ya am, wahai paman, mana nang bangaran Abu Jahal?" "Ada apa ikam manakunakan Abu Jahal?" Ujar Abdurrahman bin Auf. "Jangan nyaring, paman," jar. "Kaina dangsanak ulun mandangar." Padahakan ulun aja. Kanapa, jar ini? Ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ulun handak mambunuh Abu Jahal. Kena amunnya dangsanak ulun tahu, inya badahulu mambunuh. Ulun handak ulun aja nang mambunuh. Tiba-tiba, ujar sidin, manggamit nang subalah, "Paman, paman," jar nang subalah pulang. "Ada apa?" ujar Abdurrahman. "Nang mana nang bangaran Abu Jahal?" jar jua pulang subalah. "Ada apa?" "Jangan nyaring, jangan nyaring, kaina kadangaran ading ulun. Ulun handak tahu nang mana Abu Jahal, ulun handak mambunuh hari ini antara 2 jam, kada inya ulun nang mati. Tujuan ulun satu haja hari ini di antara urang 1000 tu nang ngaran Abu Jahal itu haja." "Kanapa maka ikam menghendaki Abu Jahal?" "Karena ulun mandangar Abu Jahal inilah orang nang paling banyak menyakiti Rasulullah." Nah, kesimpulannya seluruhnya itu karena kecintaan lawan Nabi. Lalu pada waktu itu, ujar Abdurrahman bin Auf, lalu aku lihat di jauh di subalah sana. Dan ternyata Abu Jahal itu berada di tengah-tengah, dikawal oleh manusia nang sangat banyak karena pada waktu itu inya sudah jadi pimpinan. Jadi nang pasukan nang kuat-kuat ini, pilihan-pilihan itu mangulilingi Abu Jahal. Nah, lalu kutunjukakanlah tu nah, nang di tangah-tangah nang dikawal itu nah, itu pimpinan perang nang di subalah itu tu ya nang ngaran Abu Jahal. Nah, lalu ketika perang ini mulai berkecamuk, sudah terjadi peperangan, maka aku melihat dua orang ini melesat seperti anak panah. Ini kisah Abdurrahman bin Auf tadi tuh. Kaya anak panah. Langsung inya menyerang pasukan nang saling banyakan tadi sampai tambus, sampai berhadapan kaduduanya, taimbai berhadapan lawan Abu Jahal. Nah, dan sama-sama menabas lawan Abu Jahal, saikung di kanan, saikung di kiri, gugurlah langsung Abu Jahal daripada tunggangannya. Kan jadi lakas saja sakalinya tah, imbahnya sudah dua orang pamuda aja, jadi pahabisannya kasimpulannya napa? Ternyata Abu Jahal tadi nang rasa hebat banar tadi lawan kakanakan aja kalah. Kan ada nang memadahkan bahwa Abu Jahal mati pada saat itu, cuma nang biasa kita dangarakan kisah dari guru kita bahwa Abu Jahal memang gugur tetapi ternyata kada mati. Nah, itulah kaina nang imbah sudah tuntung, bukahan. Imbahnya gugur Abu Jahal itu bilang bukahan aja lagi. Nang lain-lain tuh pimpinannya sudah, apalagi nang tadahulu-tadahulu tadi tah. Banyak guguran sudah, banyak matian sudah tokoh-tokoh Quraisy, sampai akhirnya pamimpin terakhir Abu Jahal pun gugur. Maka nang lain banyak bukah. Nang mana kada bukah, itu menyerah, lalu ditawan. Nah, lalu kesimpulannya aja, kita tuntungakan aja lah kisahnya nah. Nang terbunuh di perang Badar itu daripada orang kafir Quraisy itu sebanyak 70 orang. Kemudian nang tertawan sebanyak 70 orang jua. Nang lainnya bukah. Bukahnya itu katakutanan sampai kadada lagi nang baimbai badua, masing-masing aja kada tahu urang lagi, bukah masing-masing manuju Mekah. Masing-masing manyalamatakan diri, katakutanan luar biasa. Bukan tapandang nang 313 ini, tetapi karena melihat luar biasa tadi pasukan malaikat kiriman Allah Ta'ala. Nah, jadi kada sanggup melawan kaytu. Nah, itulah nang katakutanannya sebenarnya terjadi itu luar biasa. Maka kada kawa dilawan-lawan pulang malaikat ini tadi tah. Nah, itulah nang apalagi pimpinan sudah gugur jua pulang. Di antara tawanan adalah Sayyidina Abbas. Nah, Sayyidina Abbas ini dapat tawanan. Dan ajaibnya, nang manawan ini adalah Abdullah ibnu Mas'ud, nang halus awak. Sampai urang barataan bingung, Sayyidina Abbas nang ganal awak ini maka dapatnya manarik, mangalahakan, lalu dikarutnya tangannya, ditarik, dibawa ke hadapan Nabi. Sampai urang bingung, kanapa maka pian kalah lawan Ibnu Mas'ud ini, naring sabalah tangan gin kawa mangalahakan. Ikam kada tahu, ujar Sayyidina Abbas, nah. Jakanya aku malawan tu patah tanganku ni, bisa pacul, gancang banar ini. Kada kawa dilawan-lawan. Lalu Nabi tatawa, "Wahai Ibnu Mas'ud," ujar Nabi, "jangan merasa hebatlah ikam, itu tadi nang manangkap sabujurnya malaikat." Jadi saurang manjapai banar, nang mamulas tangannya Sayyidina Abbas ni malaikat. Nang saurang halus banar, paling-paling tikas lintuhutnya Sayyidina Abbas saja, nang ngaran Abdullah ibn Mas'ud tu randah banar urangnya. Kemudian ada satu tokoh lagi nang balum mati dan tertawan, Di antaranya ngarannya Umayyah bin Khalaf. Nah, Umayyah bin Khalaf ini memang mulai awal sudah kulir banar tulak. Karena sudah dapat berita bahwa inya cagar mati. Nah, yaitu waktu pernah sebelum perang Badar, ketika inya melihat ada seseorang daripada Ansar, orang Madinah, tawaf di waktu haji. Lalu inya mencaci maki lawan orang Ansar ini, artinya bungul banar buhan ikam ni, hakun manolongi Muhammad kaytu tah. Kami aja, kami nang baimannya, kami usir, buhan ikam hakun. Mahinanya sudah sarik terus. Lalu ujar orang ini, "Ikam siapa?" "Aku Umayyah bin Khalaf." "Eh, Umayyah," ujar ini sambil tawaf nah. "Ikam cagar mati kena, dibunuh oleh orang Islam." "Bujuran nah," jar, takutan aja bulan ta. "Bujuran, Nabi Muhammad mamadahakan." "Di mana menurut Muhammad? Aku di Makkah kah atau di luar Makkah?" "Kada tahu, hanya kaya itu aja." Ujar Nabi Muhammad, "Ikam kena cagar mati dibunuh oleh orang Islam." Langsung pucat Sayyidina Muawiyah. Kada kawa lagi, apa tadi, siapa ngarannya? Umayyah bin Khalaf. Itu langsung taduduk dan ketika diangkat orang sekalinya layau basah. Takamih di salawar. Sampai ada orang baucap, "Kanapa maka ikam baya pandir nang kaya itu aja, maka katakutanan sampai takamih-kamih?" "Karena," ujar Umayyah, "ikam pernahlah mendangar Muhammad bakaramput? Saumuran kada pernah. Nah, jadi aku tuh langsung terkesan pandir orang tuh, berarti dasar bujur ini pandirnya tuh, itulah nang maulah aku takajut, sok, sampai kada karasaan takamih." Nah, jadi mulai waktu handak berangkat tadi sudah kulir banar mencari-cari alasan, "Aku bisa kada kawa umpat nih lah," jar, "aku asa uuyuhan," kaya itu tuh alasan. Nah, cuma ujar tuh ada nang meriwayatkan Abu Jahal, ada Utbah tadi tuh nang mamanas-manasi, nang dibawaakan dupa. Nah, lalu diungkap anunya, gamisnya, lalu dikibahakan dupa, artinya inya kaya bibinian Arab ja kaya itu tuh untuk maharumi. Nyari kan bibinian aja nih, nah, ini ku membari dupa nih, nah, kayaknya badupa ini aja lah pahadangan kami beperang. Dipanasi banar, artinya kan sama ya bibinian, artinya barereneh di rumah. Nah, lalu panaslah Umayyah bin Khalaf, lalu akhirnya dengan terpaksa tulak. Makanya pun ketika urang bukahan, nya kada handak umpat bukah karena takutan disasahi, baik menyarah aja. Lalu mencari siapa nang kawa manawan. Lalu nang paling inya kenal waktu itu dilihat adalah Abdurrahman bin Auf. Lalu dikiau Abdurrahman bin Auf, "Aku menyarah, ikam hakunlah menangkap aku. Nah, tetapi aku minta keamanan. Nah, tolong amanakan supaya aku jangan sampai terbunuh. Nah, dan kaina sebagai hadiahnya nih padang nang aku bariakan lawan perisaiku, padangku baik banar." Ujar Abdurrahman bin Auf, "Aku sebenarnya sudah dapat pedang rampasan," artinya sambil baipian pedang lah. "Cuma karena melihat pedangnya Umayyah ini saling baikan, maka ku buang nang ada, ku ambil." Nah, ayu ham kaya itu, pina patut ini pedangnya baik banar ini, urang harat pang ini. Lalu ku ambil. Lalu kutuntunlah Umayyah tadi menuju menghadap Rasulullah. Tetapi masih di tangah jalan lagi, tiba-tiba batamuan lawan Sayyidina Bilal. Nah, jar Bilal, "Umayyah, oh, Umayyah bin Khalaf, eh, sini, sini," jar, "lapasakan. Aku membunuhnya," ujar Bilal. "Kada boleh," ujar Abdurrahman bin Auf. "Ini tawananku." "Kada, ini kita bunuh makalahan. Ini lain pada nang lain, ini urang paling jahat. Inilah nang manyiksa aku sewaktu di Makkah." "Kada," ujar Abdurrahman bin Auf, "ini tawananku, aku nang berhak membawa ke hadapan Nabi." Lalu Sayyidina Bilal kada kawa malawan lawan Abdurrahman bin Auf, maka bakuriak, "Eh, kakawanan, datangi sini, ini ada panjahat saikong." Nah, maka dikapung uranglah lawan kakawanannya Sayyidina Bilal tadi. Sampai akhirnya Abdurrahman bin Auf kada kawa lagi malawanakan, kada kawa lagi manyalamatakan. Ringkasnya terbunuhlah. Bahkan sampai disuruh belukup Umayyah bin Khalaf, lalu dijaga dengan dua batis, artinya di bawah batis Abdurrahman bin Auf supaya menjaga ini di kiri kanan supaya jangan dibunuh. Akhirnya sampai batis Sayyidina Abdurrahman bin Auf pun luka. Nah, dan matilah Umayyah. Kada kawa lagi. Memang urang jahat tadi kada kawa lagi ditahan-tahan, terbunuhlah Umayyah bin Khalaf terakhir mati. Tawanan dikumpulkan sebanyak 70 orang. Ada dua orang di antara tawanan itu nang dipilih oleh Nabi, nang disuruh bunuh langsung pada saat itu jua. Nah, ada seorang penyair nang selalu maulah syair manjahat-jahatakan Nabi dan manjahat-jahatakan agama Islam, disuruh bunuh. Kemudian nang kadua nang disuruh Nabi bunuh itu Utbah Uqbah, ada nang tadi Utbah lah, ada ini pakai qaf. Uqbah ibnu Abi Mu'aith. Ibnu Abi Mu'aith itu iya nang pertama dulu kisahnya dibuliki sedikit. Uqbah ibnu Abi Mu'aith itu tetangga Rasulullah nang pernah disuruh Nabi mengucap dua kalimat syahadat, menyaru Nabi. Jar Nabi, aku kada handak makan kecuali ikam mengucap dua kalimat syahadat. Lalu inya asal terpaksa bener aja, asal Nabi hakun makan, inya aru. sahabat-sahabat tadi. Nang dua orang itu akhirnya ditabus oleh orang Quraisy. Jadi tabusannya ditambah harta rampasan perang tadi itu dibagi oleh Nabi kepada orang nang bedalapan tadi, kecuali saparlima itu menjadi harta kaum muslimin berataan, menjadi baitul mal, ngarannya khumus. Nah, mulai saat itulah ada khumus. Bulan apa ini tadi? Sya'ban. Nah, sebelum memasuki bulan Ramadan, sabuting penutup sama sekali. Turun perintah puasa Ramadan. Jadi turun perintah puasa di bulan Ramadan itu turunnya ayatnya di bulan Sya'ban tahun kedua Hijriah. Jadi menjelang memasuki bulan Ramadan, turun ayat nang berbunyi, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Padahal tu ayat itu turun bulan Sya'ban, tapi mengisahkan tentang bulan Ramadan. Jadi syahru Ramadan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihil Qur'an, yang pada bulan itulah turun Al-Qur'an, kurang lebih berapa? 15 tahun yang lalu. Waktu Nabi kita di Gua Hira, yang 13 tahun di Mekah, 2 tahun sudah di Madinah kan, berarti kurang lebih sekitar 15 tahun yang lalu. Inilah nang cagar kita hadapi. Nah, lalu di dalam ayat itu sambungannya, "Faman syahida minkumus syahra falyasumhu." Barang siapa batamuan kaina lawan bulan Ramadan kada mati, tamasuk kita, nah, bulan Rajab kaina Sya'ban batamuan kita bulan Ramadan, falyasum, maka hendaklah dia puasa. Nah, itulah awal perintah puasa. Turun di bulan Sya'ban. Nah, lalu bersiap-siaplah orang Islam menyambut kedatangan bulan Ramadan. Ada perkara rukun Islam nang katiga nang penting untuk dilaksanakan, yaitu puasa Ramadan pertama dialami oleh orang Islam. Tetapi kaina bukan sekadar puasa nang terjadi, bahkan peristiwa terbesar di dalam sejarah Islam itu akan terjadi di bulan puasa tahun kedua Hijrah, yaitu Perang Badar Al-Kubra. Nah, nang disebut di dalam Al-Quran itu diabadikan sebagai Yaumal Furqan, ujar Allah. Yaumal taqal jam'an, hari pembeda. Di sinilah bangkitnya agama Islam dan runtuhnya kafir Quraisy. Dan kekalahan di situ. Penentu, hari penentu di situ, karena bilanya kalah orang Islam pada hari itu, hancurlah agama Islam, hilang dari sejarah. Tetapi ketika menang, maka salajurlah Islam itu akan terus maju sampai hari ini. Itu penentunya adalah Perang Badar. Insya Allah, kaina secara terperinci kita akan membicarakan pada pengajian yang akan datang. Mudah-mudahan kita diberi Allah taufik dan hidayah. Amin ya rabbal alamin. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة.